Sama waa ji nag, yaa ngi bëgg a yàgg ci dëkk bi. Sa holiday yi gudd na lool sax. Vacances yi yàgg na, waaye dama ne naa ñibbisi ci sama réew, investir. Wax nga dëgg, sa saafara man maa ko yor. Jógal ñu dem, topp ma. Cey sama waa ji, da ngaa bëri pexe de, topp ma. Xam ngeen Gambia léegi dafa open. Loolu moo waral Global Properties jóg. Jaay la kër, doo manqué courant, doo manqué ndox, da ngay am pool, maanaam piscine sa disposition, di nga am beach bi, sécurité 24 hours. Te soo bëggee investir aussi, nga mën a investir sa réew, jënd kër di ko louer. Hôtel yi na xam baax na, waaye nag am na gan yoo xam ni dañoo bëgg bu ñu ñëwee ci réew nekk à l'aise, nekk ci bërëb boo xam ne dinañ am seen waañ bu ñu bëggee togg seen lekku dëkk, dinañ am seen salle bu mag, am seen néegu bopp, am seen lépp. Loolu yëpp ak Global Properties mën na nekk. Jërëjëf. Def leen ni man, ñëw leen Global Properties, ngeen jënd seeni kër, aar seen ëllëg ak bu seen njaboot. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m b'alu bee tentu la, m b'alu bee jayi la, m b'alu bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa kibaaroo doo fanaŋ bondi naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ, anduŋ a be dendiŋ jata baa la, moo la miŋ ye a loŋ ko a ye a kata Gambia bankoo ye kendeke, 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 niŋ i naata footballoo la karoo la. Ebrima Sohna, a fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a la retirementoo taa, a ye a announce from international football. This is what the star wrote on Instagram and Facebook. I now quote, "End of an era. It has always been a privilege and great honor to serve this great country as an ambassador in football. Rose through the ranks of the under-17 in 2005, all the way to the senior national team. It is with immense pleasure and great elation to be part of the Gambia's first ever AFCON team, subsequent to a historic qualification for the first time in the annals of Gambian football. Today, I officially announce my retirement from the national team to pave way for the younger generation to succeed. I have great desire and in-person inclination to serve in a different capacity to add value and to further develop Gambian football. My sincere thanks, appreciation and indebtedness to my family, friends, teammates, coaches, and all administrators who made it possible for me to acquire this timeline achievement. Furthermore, the official ceremony of my retirement will be held a day after the Gambia takes on Chad in the preliminary qualifier of AFCON 2023 here in March. Thank you, Gambia." M baadiŋolu, Ebrima Sohna, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye a la katoo ke Gambia bankoo ye kendeke, kendeke, kendeke. Sohna moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ Gambia bankoo taata under-17, 2005 i ye a play. A taata fo Gambia bankoo la national team. Soona ko ɲiŋ keta a ye kontaanoo ti, kende ke, kende ke, kende ke, ka bula moolu kono, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le Gambia bankoo taa, i ye a qualifytindi siiɲaa foloo foloo African Cup of Nations. Sohna a ye a yitandi ko a la retirement o officially a felenti, a ye a announce bii puru ka a je ko ka siloo bula dindiŋolu ye, dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be wuli kaŋ naŋ puru wolu fanaŋ ye ate la palaasoo taa. Sohna ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a kontaanita kende ke, kende ke, kende ke. A daa bulata moolu kono, moolu miŋ ye a loŋ ko i ye Gambia la footballoo ɲiŋ taa i ye a develop. Sohna ye a yitandi ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a la kontaanoo de a be a yitandi la moolu la, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu a la dimbaalu ti, a la family, a kafuɲoomaalu, a la teammate moolu miŋ ye a loŋ ko a niŋ wolu le be team kiliŋ, aniŋ moo morondiŋ i ye a coach, a la coachoolu, aniŋ administrator moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye i la katoo bee ke kende ke puru ka a je ko ate Sohna a se feŋ soto footballoo kono miŋ ye a loŋ ko a ye wo le soto bii. Ibrahima Sohna a ye a yitandi ko a la retirement ceremony ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ a be ke la maajoo miŋ ye a loŋ ko Gambia niŋ Chad be wo le play la African Cup of Nations miŋ ye a loŋ ko a be play la 2023 saŋo kono. Niŋ Gambia niŋ Chad la maajoo ɲiŋ bota a la, wo saamoo, Sohna ko Gambia bankoo kaŋ a la retirement ceremony ɲiŋ a be ke la Gambia bankoo kaŋ. N baadiŋolu, n lafita le atelu miŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ video juubee kaŋ, you all comment. Put it in the comment section. Thank you, Ibrahima Sohna. Three times. Thank you, Ibrahima Sohna. Thank you, Ibrahima Sohna. Thank you, Ibrahima Sohna. Three times. Sohna is somebody who did very, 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 very great in taking the Gambian football to another level. You heard from his statement, from under 17 to national team. These have always been his dream, to participate in the African Cup of Nations, to be part of the Gambia national team that will be playing the African Cup of Nations. He said he is very, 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 very happy in being part of those who made this possible in taking the Gambia national team for the very first time to AFCON, African Cup of Nations. This is a great achievement, to be honest. You know, this is a dream come true for the Gambian international footballer Ibrahima Sohna. Ali comment three times. Thank you, Ibrahima Sohna. Thank you, Ibrahima Sohna. Thank you, Ibrahima Sohna. Please. This is all I have for you today. This is Active TV Update.